Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Къӕлиндары нымадмӕ гӕсгӕ фӕззӕг дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма йӕ хъарм хурбонтӕй зӕхкусӕг пайда кӕны ӕфснайы хоры фӕстаг ӕфсиртӕй быдырты цы баззад, уыдон. Уыцы рӕстӕг фосдарджытӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой зымӕгиуатмӕ, скъӕттӕ бацалцӕг кодтой, бацӕттӕ кодтой холлӕгтӕ дӕр, фос хъуамӕ мацӕмӕй стыхсой. Раст зӕгъгӕйӕ, фӕстаг азты фермерты нымӕц фӕфылдӕр, адӕмӕн сӕ бон паддзахадон гранттӕй спайда кӕнын кӕй у, уый руаджы. Сӕ дзӕвгар хайы фӕнды стурвосы куыст кӕнын, куыд сӕм кӕсы, афтӕмӕй семӕ къаддӕр архайын хъӕуы. Фӕлӕ ма уӕддӕр ис ахӕм адӕм, зӕгъӕм, ӕхсыры кӕнӕ та маргъы куыстӕй чи нӕ тӕрсы. Фӕзминаг фермертыл бамбӕлдыстӕм Дыгуры районы. Уырдыгӕй у нӕ абоны равдыст дӕр. Фыццаг уал бабӕрӕг кодтам Дур-Дуры Цӕллаты Русланы хӕдзар. У сӕумӕ раги рбацӕуӕн, талинги уӕнгти косӕн. Дурдуйраг Цӕллаты Русланӕн йӕ куыстытӕ райдайынц боныцъӕхтыл. Нӕлгоймаг йӕ сыхаг хъараунты Зояимӕ фӕсыгъдӕг кӕны ӕмӕ февзары карчайчытӕ. Уый фӕстӕ ставддӕртӕ ахицӕн кӕнынц лыстӕгдӕртӕй ӕмӕ сӕ сӕвӕрынц сӕрмагонд бынӕтты. Лӕг ма уӕд фӕкӕсуй ма мӕнӕ расырфта ма фӕцӕй, зӕгъгӕ. Фал берӕ кусти расырф-басырф. Дууӕ минӕй ке ба расырф, цалинмӕ нӕма никкӕдзос кӕнай, уӕдмӕ. Фыццаг грант Салаты Русланы бинонтӕ райстой 2016 азы, балхӕдтой стурвос, фылдӕр кодтой дзидзайы куыст, ныр та сӕ бафӕндыд маргъ дарын. Ногӕй та райстой грант, балхӕдтой айкыфтауӕн кӕрчытӕ ӕмӕ ныр дыууӕ мӕйы бинонтӕ архайынц, цӕмӕй сӕ маргъдарӕн фермӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст уа. Ӕхсӕрдӕсӕймаг анзей нурмӕ фӕккустан ма дууӕ дууӕ анзей разӕй ба нӕуӕгӕй балӕвардтан гӕгъӕдитӕ, ма нин равардтонцӕ ӕхца, цӕмӕй кӕркитӕмӕ нӕхе разелӕн, уой туххӕй. Ма мӕнӕ 6000 карки бакодтан, ма уӕдӕй нурмӕ мӕнӕ уже еу дууӕ мӕйи бӕрцӕ косӕн карки хӕццӕ. 6000 карчы бонмӕ ӕфтауынц 5000 айчы бӕрц. Ӕрвылбон сӕ хъӕуы ӕмбырд кӕнын, ныссыгъдӕг кӕнын, равзарын ӕмӕ сӕ фӕлхасгӕнӕгмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Бинонтӕн лӕгъз нӕма цӕуы сӕ хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ ацы хӕдзарады продукци базаргӕнджытӕн фаг зонгӕ нӕма у. Рауӕй кӕнун ба еу минкъий зингомаудӕр ӕй. Уой туххӕй ма Дзӕуджыхъӕуи тукӕнттӕ рагӕй косунцӕ ма сӕхе адӕми хӕццӕ косунцӕ. Ма сабургай-сабургай архайӕн, цӕмӕй ескумӕ мах дӕр нӕхе баласӕн. Мӕнӕ херун садикти хӕццӕ бадзубанди кодтан, свежий айкӕсӕн цӕмӕй нӕуӕг айкӕсӕн цӕмӕй ласӕн ма горӕтӕн дӕр, как говорится, на сувӕллӕнттӕн дӕр, на сабийтӕн дӕр пайда уодзӕй. Цӕллаты бинонтӕ ахсджиаг хъуыддагыл нымайынц продукцийы хӕрзхъӕддзинад. Карки майки хабарутӕй ма алӕртӕмӕ ӕртӕмӕ дӕр айкӕ дӕр еу карк ма йӕ сафагус ласун гъӕуй экспертизӕмӕ. То есть айкӕ ласис городмӕ, цӕмӕй дин сертификат раттунцӕ. Цӕмӕй кӕрчытӕ ӕмӕ сӕ продукцимӕ зӕрдӕ ма хсайа, уый тыххӕй сӕм хъӕуы хорз цӕстдард, холлӕгтӕ ӕмӕ алцӕмӕй ӕххӕст маргъдарӕн. Ууыл бинонтӕ лӕмбынӕг бакуыстой. Цӕллаты Арсен ӕнцон куыст нӕ равзӕрста, фӕлӕ уӕддӕр ныфсджын у канд районы нӕ, фӕлӕ ма ӕгас республикӕйы дӕр кӕй уӕй кӕндзӕн йӕ продукци, уымӕй. Хӕдӕгай, ныр та бакӕсут нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕйы ӕрмӕгмӕ. Баст ын у нӕ абоны темӕимӕ. Бузныг, Лада. Хуызджын ӕйчытӕ ӕрмӕст куадзӕны фенӕн нӕй. Ӕрвылбоны царды дӕр ӕмбӕлынц. Айчы цъар ӕнахуыр хуыз у генетикон хицӕндзинад ӕмӕ цӕуы иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ. Дунейы та фенӕн ис алыхуызон ӕйчытӕ. Ӕрвхуызтӕй райдай ӕмӕ суанг морӕ хуызы онг. Зӕгъӕм, цъӕх ӕйчытӕ равзӕрынц сӕрмагонд пигмент биливердины фӕрцы. Уӕдӕ сын морӕ тасы цъар кӕны протопорфирин. Ацы буаргъӕдтӕ карчы буары фӕзынынц айк ӕрыфтауынӕй иу цалдӕр сахаты раздӕр. Пигменттӕ куы баиу вӕййынц, уӕд та айчы хъуск рауайы ӕнахуыр кӕрдӕгхуыз. Ахорӕны ирддзинадӕн йӕ бон у аивын. Карк куыд зӕронд кӕна, афтӕ айчы цъар дӕр фӕлурсдӕр кӕны. Фӕлӕ йӕ сӕйраг хуыз нӕ ивы. Ӕрвхуыз ӕмӕ кӕрдӕгхуыз ӕйчытӕ чи фтауы, уыдон сты арауканы кӕрчытӕ. Ацы мӕргътӕ фыццаг фӕзындысты Чилийы ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы. Сӕ бакаст у ӕнахуыр, уымӕн ӕмӕ сын къӕдзилтӕ нӕй, сӕ сӕртыл та ис даргъ гоцоратӕ. Уӕдӕ бритайнаг легбар та ӕфтауы тынг бирӕ ӕйчытӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц се рвхуыз ӕйчытӕ. Ӕнахуыр ӕйчыты хуызтӕ чи уарзы, уыдонӕн ӕнӕзонгӕ нӕ уыдзӕн Эгер дӕр. Ацы кӕрчыты мыггаг дӕтты рӕсугъд оливкӕхуыз ӕйчытӕ. Тархуыз ӕйчытӕ кӕй зӕрдӕмӕ цӕуынц, уыдон уарзынц францусаг марӕн кӕрчытӕ дарын, уымӕн ӕмӕ ацы мыггаджы ӕйчытӕ вӕййынц шоколадхуыз. Ӕмӕ цъиутӕ чи дары, уыдоны хсӕн сын стыр аргъ кӕнынц. Уӕдӕ голландиаг барневельдерты ӕмӕ вильзумерты ӕйчытӕ та вӕййынц сырх ӕмӕ морӕ хуызтӕ. Сӕ цъары хуыз нӕ баивдзӕн, цыфӕнды хойраг дӕр сын куы дӕттай, уӕддӕр. Ахӕм кӕрчытӕ чи дары, уыдон ӕрмӕст эстетикон ӕхцондзинад нӕ исынц, фӕлӕ ма практикон ӕфтиаг дӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы кӕрчыты мыггӕгтӕ зындарӕн не сты, айк та дӕттынц бирӕ. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада, дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Ныр та иннӕ хабӕртты тыххӕй. Республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон министрады ӕркастысты агростартапы грант райсыны фӕдыл 100 курдиатмӕ. Ахӕм хуызы паддзахадон ӕххуыс нысангонд у 2019 азӕй арӕзт у хъӕууон хӕдзарады йӕхи бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнынӕн. Къамисы уӕнгтӕ кӕсынц бизнес-проекты хъомысмӕ, йӕ цымыдисдзинад цӕмӕй мидисджын у ӕмӕ цас цардхъом у, уымӕ. Ӕппӕт къахдзӕфты фӕстӕ адӕймагӕн дӕтдзысты ӕхца. Дыгуры районы дӕр гранты фӕрцы фӕзындысты ног хӕдзарадтӕ. Ацы темӕйыл дарддӕр дзурӕм районы хъӕууон хӕдзарады управленийы разамонӕг Бадриты Маринӕимӕ. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм Дыгуры район ӕмӕ куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй стӕм Дур-Дуры, мӕнӕ диссаджы ӕрдзы хъӕбысы афтӕ схонӕм, ныхас та кӕнӕм районы хъӕууонхӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Бадриты Маринӕимӕ. Дӕ бон хорз, Маринӕ. Ӕгас нӕмӕ цоталада. Диссаджы рӕсугъд бон скодта. Ис нын цӕуыл адзурӕм, уый. Куыд бамбӕрстай, афтӕмӕй абон махӕн нӕ ныхас сӕр у гранттӕ. Районы гранттӕм адӕм се ргом цас здахынц ӕмӕ дзы пайда кӕнынц дарддӕр, уый тыххӕй адзурӕм. Мах райони аци бони бонмӕ ес 12 грантополучателя. Мана гьенур косгӕ ка кӕнуй, фондз анзи кӕбӕл нӕма рацудӕй, гье уӕхӕн грантополучательтӕ, уонӕй еу ӕй теплицӕн ка райста, уӕхӕн, нурма ин цӕттӕ нӕма, иннетӕ ба ӕгасӕйдӕр фонси куст ка кӕнуй, гье уӕхӕн грантополучательтӕ нцӕ. Ма фулдӕр цавӕр куст кӕнун? Дзидзайы куыст ӕви ӕндӕр хабӕрттӕ? Сӕ фулдӕр ӕмбес дзидзай куст ка кӕнуй, уӕхӕн адӕмтӕ нцӕ. Е ӕнцондӕр ӕй мах уавӕрти. Ес нӕмӕ ӕхсири куст ка кӕнуй, уӕхӕнттӕ дӕр, цихт ка кӕнуй, уӕхӕнттӕ. Удта мӕн хӕци бонти ӕригон грантополучатель ма адтан, нӕхе зӕрдӕ дӕр имӕ хъӕбӕр рохс кӕнуй. Е ба скодта кӕркити фермӕ ӕйкитӕ. Дыууӕ мӕймӕ хорз райрӕзтис йӕ хӕдзарад, ӕфтиаг хӕсдзӕнис, уый бӕрӕг у, фӕлӕ цӕмӕй йӕ ӕфтиаг хӕрдзтӕ ӕхгӕна, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ма хъӕуы ноджыдӕр ӕххуыс, цы хуызы цы ӕйчытӕ исы, уыдон цӕмӕй базарадмӕ хӕццӕ кӕной, цӕмӕй ӕлхӕнӕгмӕ хӕццӕ кӕной. Нӕй ахӕм программӕ, паддзахадон программӕ, кӕцыйыл бакуса, ну? Уӕхӕн паддзахадон программӕ нӕ е уже фермерӕн йӕхе сӕринезӕй зӕгъгӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Фал аци бон хӕццӕ куд радзурдтан, уотемӕй ин мах зӕрди дӕр ес банхус кӕнун нӕ бон цӕйбӕрцӕбӕл исуа, уойбӕрцӕбӕл мӕнӕ нӕхе райони тукӕнттӕй дӕр кедӕрти хӕццӕ бадзубанди ин кӕндзиан. Удта нӕ фӕндуй уӕхӕн хуарз свежий айкӕ нӕхе райони цӕргутӕ дӕр куд хуӕронцӕ, куд ӕлхӕнонцӕ, гье уотӕ. Куд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй сӕ аргъ дӕр иннӕ ӕйчытӕй зынаргъдӕр нӕ уыдзӕн, кӕд асламдӕр ма уа, уӕд. Стӕй куыд лӕмбынӕг кусынц алы айкыл дӕр, куыд сӕ дих кӕнынц, уый федтам. О, фӕууидтан, куд дзӕбӕх цӕбӕл косунцӕ. Се мбурд бийнонтӕ дӕр гье кустӕй кустинцӕ. Ма ӕррӕстӕ ин тукӕнти хӕццӕ нӕ бон ку бадзубанди кӕнун, уӕд сӕ дӕр асландӕр уодзӕй. Уруссагау ӕй зӕгъдзӕн посредник си ку нӕ уа, фал ӕррӕстӕ туканмӕ ку дӕтта, уӕд аргъ дӕр асландӕр уодзӕй. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕмӕ афтӕ кӕсы, бынӕттон продукци уӕддӕр хӕрзаддӕр у искӕцӕй ластӕй. Хӕрзаддӕр ӕй удта свежий дӕр ӕй хъӕрццӕй ӕлхӕнӕгмӕ. Удта хеуттӕр хе. Уӕхӕн уотӕ дӕр ма зӕгъдзӕн ма. Нӕхе ӕригон лӕхъуӕнмӕ ку фӕккӕсӕн ма уой продукци ку ӕлхӕнонцӕ адӕм, уӕд кӕрӕдземӕн ӕнхус. Асен свежий ӕйкитӕ, етӕ ба ин ӕйкитӕ ку ӕлхӕнонцӕ, уӕд ин етӕ дӕр сӕхердигонау ӕнхус кӕнунцӕ. Ды дзурыс та ӕрмӕстӕн мӕнӕ советон рӕстӕджы куыд уыдис, бынӕттон пункттӕ-иу сарӕзтой, ме адӕм цы продукци кодтой, уымӕ хъӕуты цӕрджытӕ, уырдӕм сӕ-иу хастой ӕмӕ сӕ-иу уым уӕй кодтой, суанг ма дзы-иу къуымбил дӕр арӕзтой ӕмӕ уӕй кодтой. Ӕвӕццӕгӕн, искуы уымӕ дӕр та ӕрцӕудзыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ хорз цы у, уымӕ здӕхын хъӕуы. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, гранты фӕрцы мӕнӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи акодта, уыдон дарддӕр ацы куыстыл ӕмхиц вӕййынц ӕви сӕ нал фӕфӕнды кусын? Куыд нӕ сӕ фӕфӕнды, фӕфӕнды. Фулдӕретӕ байзайунцӕ хеци кустгӕнгӕ. Дӕхе пайда ку балдӕрай, дӕхуӕдӕг дӕхецӕн хецау дӕ, дӕхуӕдӕг дӕхецӕн пайда кӕни, дӕхуӕдӕг дӕхецӕн коси, уӕд е берӕ ӕнцондӕр ӕй. Дӕхуӕдӕг дӕ фӕрӕзнитӕй куд дӕ фӕндуй, уотӕ пайда кӕни, зӕгъгӕ, уӕд е ӕнцондӕр ӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕр зӕгъӕм, иу адӕймаг бинонтӕй райста грант, фӕлӕ сӕ фӕнды, нӕ сын сфаг сты, фӕнды сӕ ноджыдӕр парахат кӕнын уыцы куыст, уӕд ма иннӕ адӕймагӕн, уыцы бинонтӕй йӕ бон у грант райсын? Фиццаг ци адӕймаг райста, уобӕл дӕр фондз анзи ку рацӕуа, уӕд уой фӕсте ӕ бон бадӕттунӕй семейная форма хуннуй е ба, ма уоми ба фулдӕр фӕрӕзнитӕ дӕттунцӕ хца. Ма хеуордӕмӕ бадӕттунӕй. Фал ма хеци бийнонтӕй дӕр сӕ бунӕттӕ ку амононцӕ, фагӕ син кӕнуй бунӕттӕ, зӕгъгӕ, бийнонтӕй дӕр ма еске бон бадӕттунӕй, ма ма уой бон дӕр ӕй райсун. Исом ахӕм дӕнцӕгтӕ? Ес нӕмӕ уӕхӕн дӕнцӕг, мӕнӕ хатианз одайти самадтан. Фурт райста, нур ба мадӕ дӕр балӕвардта грантбол, ма сӕ бунӕттӕ амонунцӕ, ес сӕмӕ бунӕттӕ кумӕ бакӕнонцӕ, фонс уӕхӕн бунӕттӕ. Мах загъд ку гъӕуа, мах уотӕ зӕгъдзиан, расинӕдтетӕ ес ма син бунӕттӕ хуарз косунцӕ, сӕ фонс дзӕбӕх уавӕри фӕуунцӕ. Иу хъуыддаг у дзидзайы куыст кӕнын нӕ ӕнцондӕр у, фӕлӕ карчы куыст кӕнын рдӕбонӕй федтам ӕнцон нӕу, бирӕ цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы бахӕссын, кӕцытӕ чи зоны нӕ зынынц куысты мидӕг, фӕлӕ растдӕр зӕгъгӕ куысты мидӕг разынынц, фӕлӕ ӕнӕуи та хуымӕтӕг цӕстӕй бакӕсгӕ нӕ зынынц. Иннӕ хъуыддаг та ма ноджыдӕр ӕхсыры куыст, уый дӕр зын куыст у. Ирон исчи кӕны ӕхсыры куыст афтӕ парахатӕй, цӕмӕй уӕймӕ дӕр бӕзза. Уӕхӕн устур хӕдзарӕдтӕ нӕмӕ нӕййе парахат ӕхсир цӕмӕй ес, зӕгъгӕ, фал сӕмӕ дӕссӕрей уӕнгӕ, финддӕссӕрей уӕнгӕ кӕми ес ходзтӕ, уӕхӕн хӕдзарӕдтӕ ба нӕмӕ ес, ма ӕхсири куст кӕнунцӕ. Кӕцидӕртӕ уотемӕй дӕттунцӕ се хсир, кӕцидӕртӕ ба исӕхуӕдтӕ цихтитӕ кӕнунцӕ. Ма нуртӕккӕ цихтбӕл дӕр ес кумӕй рандӕ кӕнай уӕхӕн рауӕй кӕнай уӕхӕн бунӕттӕ е ка къеретӕ нӕ уӕй кӕнуй къафетӕмӕ, ка тукӕнттӕмӕ дӕттуй. Ма уобӕл фулдӕр кусти, ӕхсирбӕл фулдӕр кусти, ма ди фулдӕр хъиамӕти ке зӕгъун гъӕуй, силгоймаги къох гъӕуй, ма ес нӕмӕ нутӕккӕ цӕудзиан уӕхӕн хӕдзарӕдӕмӕ дӕр, ма еухатт фӕййиндиайтӕ. Цӕхуӕн косагӕ силгоймаг сесуй? Цымыдис мӕм кӕсы, фӕлӕ уӕвгӕ та ныртӕккӕ хъӕуты хуымӕтӕг хӕдзӕртты нал дарынц фос. Мӕнӕ раздӕр куыд уыдис, алы хӕдзары дӕр-иу дыууӕ-ӕртӕ стуры уыдис, дуцгӕ хъуццытӕ, стурвос, абон афтӕ нал у. Ладно, фӕстаг ӕртӕ цуппар анзи се уинун, ма адӕм фӕстӕмӕ здӕхунцӕ, уже дарунцӕ фонс, ка еу гъог искодта, ка галтӕ ниббаста. Гъӕуи ку цӕрай, уӕд уӕддӕр хеуци куститӕ кӕнун гъӕуй. Цард зӕххӕй цӕуы, стӕй хи фӕллойӕ. Гъо, удта бӕркад, хӕдзари бӕркад, дӕхуӕдӕг дӕхецӕн бӕрӕгбонмӕ ку схӕссай, косӕрттаг уоти ӕхуӕдӕг цӕййаргъй. Фӕстаг ӕртӕ цуппар анзи ку зӕгъун, берӕ фулдӕр дарун райдтонцӕ адӕм фонс. Мӕнӕ гъӕуи кӕрӕнтти ку цӕуай, уӕд бӕрӕг фӕууй гъонгӕсмӕ дӕр уже фулдӕр фонс фӕууй ӕргъӕуи. Мӕ зӕрдӕ нӕхцӕуӕн ӕй. Йе рхъомгӕс, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг та раст дӕ ацы ныхасмӕ дӕр бирӕ не сты хъомгӕс куыст чи кӕны, ахӕм адӕм. Кӕд ма сын тӕккӕ фидынц, уӕддӕр уӕ районы куыд цӕуы хабар? Махмӕ нуртӕккӕ гъонгӕсӕй кадгиндӕр неке ес. Уомӕн ӕма хъӕбӕр зин ӕй. Ку фӕссӕйгӕ уй еунӕг гъонгӕс ес нӕ ӕргъауӕн, ма ку фӕссӕйгӕ уй, уӕд ӕгасӕйдӕр тухсун байдайунцӕ нур ба фонсӕн ци гӕнӕн, зӕгъгӕ. Зинӕй гъонгӕси куст хъӕбӕр зинӕй. Уордӕм алке нифс дӕр нӕ бахӕсдзӕй, алке дӕр нӕ фӕффӕндуй уаруни дӕр, уазали дӕр, хори дӕр. Ӕнӕ выходной-тӕ еуты хъӕбӕрджин косӕнӕй, ма хъӕбӕр имонау гъонгӕс нӕмӕ ес. Марина, ӕрдӕбон нӕ ныхасы загътам, ома бирӕ хӕдзӕртты нал дарынц фос, ды зӕгъыс, райдыдтой дарын. Фӕлӕ цӕуылнӕ сӕ дарынц, йӕ рӕстӕджы уыдис ахӕм аххосаг, быдыртӕ нӕм ам хорз фадӕттӕ ис, нӕ фос хизынӕн дӕр, фӕлӕ хъӕдрӕбын у, мӕ чи зоны, мӕ рувӕстӕй, бирӕгътӕй дӕр тӕссаг у, фӕлӕ уӕддӕр боныгон дзы ис хизӕн фос. Ис районы ахӕм бынӕттӕ, адӕм сӕ фос кӕдӕм ратӕрой хъӕуты мидӕг? Уӕхӕн фарста нӕ лӕууй мах райони, махӕн нӕ хезнитӕ ка адтӕй, етӕ сӕ бунӕтти нцӕ. Уомӕй дӕр бӕрӕг ӕй, ма хезнитӕ берӕ рауӕнти къотӕртӕ сирӕзтӕй, ма фонсӕн фагӕ кӕнуй хезнитӕ. Раздӕр уотӕ уидӕ ма сентябри мӕйӕмӕ будурти кӕрдӕги хал дӕр нӕбал уойбӕрцӕ фонсидӕ. Къотӕрбӕл ба дзубанди дӕр нӕ адтӕй. Нур ба кӕцидӕр хезнитӕ къотӕрти буни дӕр ниццӕнцӕ. Е уой бӕрӕг кӕнуй ма фагӕ кӕнуй син хезнитӕ. Раздӕр ахуыр ссис, мӕнӕ ма бакӕс, ацафон кӕд уыдис, цӕмӕй кӕрдӕг уа, махмӕ та цъӕх-цъӕхид кӕрдӕг. Татьянз хъӕбӕр ниссугъта зӕнхӕ хор. Уой фӕсте ба уарунтӕ ку райдтонцӕ, уӕд ӕз сиренти букет дӕр фӕйдтон, кӕмӕндӕр сӕ сирен дӕр радидинӕг кодта. Бӕлӕстӕмӕ уотӕ фӕккастӕй, зумӕг фӕцӕй ма руалдзӕгӕй ма нӕуӕгӕй ӕркосӕн, зӕгъгӕ, ма дзӕгӕрӕг дӕр кодтонцӕ бӕлӕстӕ, сирен дӕр райхалдӕй, кӕрдӕг дӕр бацъӕх ӕй. Ӕрдз райхъал цыбыр ныхасӕй. Грантты хабар бамбӕрстам, адӕм кусынц, адӕм фӕллой кӕнынц, мӕхи фӕллойӕ цардӕн амӕлттӕ кӕнынц. Фӕлӕ ма ахсджиаг рӕстӕг у ныртӕккӕ, кӕд ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй бӕстӕ цъӕх-цъӕхид у, кӕрдӕг дӕр та ногӕй ссыдис. Фосы зымӕгиуатмӕ цӕттӕ разынын. Куыд дӕм кӕсы, се ппӕт хӕдзарӕдтӕ цӕттӕ сты? О, цӕттӕ нцӕ. Е нур хуасӕ цӕттӕ кӕнун рӕстӕг ку фӕууй, уӕд мӕнӕ нӕдтӕмӕ дӕр ку кӕсай, уӕд тюкитӕ рулонти хӕццӕ машинтӕ дууердӕмӕ кӕнунцӕ. Фулдӕр мах адӕм нӕхе детеми дӕр хуасгӕрцитӕ дӕр ракӕрдунцӕ мӕнкъӕй, хуасгӕрцӕ нӕмӕ уже мӕнкъӕй еуей рацӕун гъӕуй, хезнитӕ берӕ, хуасгӕрцӕ мӕнкъӕй. Фал фулдӕр ба Мӕздӕги районтӕй, Кирови районтӕй хеуордигити тюгтӕ ласунцӕ ма цӕттӕ кӕнунцӕ сӕхе. Ма бацӕттӕ нцӕ. Мӕнӕ аци бони бон мӕн бон уотӕ зӕгъун ма кӕмӕдӕриддӕр ес фонс ка даруй, уонӕмӕ хуаллаг ес зумӕгмӕ. Бузныг уӕдӕ сом ӕмӕ нӕ иннӕ хӕдзарад дӕр бабӕрӕг кӕнӕм. Цӕунӕй ладӕ. Къорайы цӕрӕг Дарчиты Русланы бинонтӕ гранты фӕрцы балхӕдтой дуцгӕ хъуццытӕ. Уӕвгӕ районы бирӕ не сты хомы ӕхсыры куыст чи кӕны, ахӕм фермертӕ. Сӕ фылдӕр се ргом здахынц цыхт ахсынмӕ. Ӕхсыр тагъд кӕй сӕфы, уый аххосӕй. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта Дарчиты Светӕ дӕр цыхт ахсын. Ӕмӕ йын сӕ диссагӕн хӕссынц. Уӕвгӕ алцыдӕр сӕ рады фендзыстӕм. Фыццаг уал бабӕрӕг кодтам, хъомтӕ цы сӕрвӕтӕ хизынц, уый. Ам куыстыты уӕлхъус баййӕфтам районы сӕйраг зоотехник Абайты Батрадзы. Стӕй ӕрыгон фермер Дарчиты Светӕйӕн йӕхи дӕр. Мӕ фарсмӕ баллӕуй хъӕбӕр ӕригон адӕймаг. Ма ку базудтон мӕнӕ хаме кайӕй уӕд хъӕбӕр мӕ зӕрдӕ куддӕр вамагорӕй хӕнхард зӕгъун чи бакосунцӕ, фалӕ мӕмӕ нур ба уӕхӕн менеуӕг ес, уӕхӕн мнение мӕмӕ ес, ма удта мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй, мӕнӕ ахӕн ӕригон адӕм хачи кустмӕ ке рахаттонцӕ, еме уӕлдай ӕхцӕуӕн ӕй. Ӕз берӕ бакустон гъӕууон хӕдзаради, фонси куст кодтон бацӕргӕ бӕнтти дӕр. Ма фиццагидӕр мӕнӕ уохӕмӕн етӕ цӕхӕн фонс ластонцӕ, уой айдагъ ке ӕртастонцӕ, е дӕр уже хундуй хъӕбӕр сӕ ке фӕндуй косун хеуй-хеуй зӕгъуй. Хъӕбӕр берӕ сӕ фӕййагурдтан, уой туххӕн ӕма именно мӕнӕ аухӕн фонс ну, хъӕбӕр зинарӕнӕй агорӕнӕй. Иссирдтан сӕ Кабардино-Балкарий. Кӕми сӕ ссирдтан, уоми ба еумӕ ӕлхӕнӕн нӕййе, цалнӕ гъӕуй еуал. Мабал дууӕ хатти сластан, е нур нин ӕртиндӕс ӕнцӕ ма ма гъуама фараст исласӕн. Ачи периодти нурбал ма зайгӕ кӕнунцӕ ма алли сӕрдӕр си нимадӕй кӕнуй ӕстдӕс литри суткӕмӕ. Фал си рӕстӕмбес ба бал цӕуй уӕситӕн. Чи ма си зайуй, ечи хсирӕй ба ма скӕнун чихт. Дарджытӕ грант райстой фарон, фӕлӕ афӕдзмӕ сӕ къухы бирӕ бафтыд. Кӕсут уӕхӕдӕг, бинонтӕ хъомыл кӕнынц ӕртӕ сывӕллоны, сӕ фӕсдуӕртты дарынц фос дӕр. Ис ма сӕм цӕхӕрадон ӕмӕ дзы цы зайы, уыцы кӕрдӕджытӕй хӕдзары фсин Светӕ спайда кӕны йӕ цыхтыты. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ ӕртӕ сывӕллоны мад. Ис ма дын цӕхӕрадон дӕр, кӕныс цалдӕр хуызы цыхтытӕ, куыд ӕййафыс? Ну, дзӕхӕрайы мӕхуӕдӕг нӕ фӕккосун. Раст зӕгъгӕй, дзӕхӕрайы куст фӕккӕнуй мӕ цардимбали хуӕрӕ. Фӕлӕ ды дӕр пайда кӕныс цы дзы зайы уыдонӕй? Кӕнун, о, ирон чыгъдитӕй еу вид ӕй тархуни хӕццӕ. Ма си спайда кӕнун тархун. Афтӕмӕй хи цӕхӕрадоны бӕркад цыхтытӕм дӕр бахӕццӕ вӕййы. Хорз, уӕдӕ цом дарддӕр. Ага. Гъер адон сты дӕ мигӕнӕнтӕ, нӕ? О, ами фӕккӕнун цигъд. Ма косӕн бон райдайы ӕхсӕз сахаттибӕл кӕми ӕнхӕстдӕр нӕ. Мӕнӕ амӕй схъарм кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, вимнам дӕр Амӕй дӕр, фӕхъарм. гъо, ами дӕр Света, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мах ӕрбацыдмӕ афтӕ сыгъдӕг кодтай, ӕви дын ӕдзух афтӕ сыгъдӕг сты? Али бон дӕр сӕ дарӕн кӕдзосой туххӕн ӕма ӕхсири куст ӕндӕр хузи гӕнӕн нӕййес. Сыгъдӕгдзинад уарзын, нӕ? Однозначно. Йӕ бонмӕ цал цыхты скӕныс, мӕнӕ адон абон скодтай, нӕ? Кӕми ӕхсӕз, кӕми авд, кӕми аст. Цыхтытӕ, нӕ? Ма иуылдӕр дын иухуызӕттӕ сты ӕви ма цавӕрдӕр хуызтӕ ӕвзарыс? Фиццагидӕр кӕнун ирон чыгъд ӕхсӕнбал конд, кӕдзос ӕхсӕнбал кӕнун ирон чыгъд. Фал ма уже цалдӕр анзи ахур кӕнун ӕндӕр хуз чыгъдитӕ кӕнунбӕл дӕр. Кӕм сӕ ахур кӕныс? Интернет тыгъдады? Кӕмидӕр кӕсун мастер-класстӕ дӕр райсун, ма уонӕбӕл фӕййахур кӕнун, кӕмидӕр ба мӕхуӕдӕг байаргъаун интернетти, Антуанти аллихузти дӕр ма сӕ Бафӕлвар зӕгъын. Равзарун. Ӕмӕ цал хуызы, гъер зӕгъӕм, ирон цыхт, цытӕ ма кӕныс? Ирон цыхт дӕр кӕнун цалдӕр хуызы. Уый дӕр дын цалдӕр хуызы? Цалдӕр хуызы. Ну, свежий цыхт къере кӕнунмӕ, удта цӕхгун цыхт, удта хӕндыги цыхт. Ма ма кӕнун уомӕй уӕлдай ма ӕртӕ видти. Ирон цыхт рацӕхгун кӕнун, ма май кӕптит дӕр ма скӕнун. Афтӕ дӕр зоныс? Е еу вид. Удта ма ирон цыхтбӕл никкӕнун приправити ӕртӕ хузи. Удта ма скӕнун еу дӕр ма вид инсенст кофе хӕццӕ. Сӕрмагондӕй кофемӕ кӕй фӕназынц, уый нӕ? Хо, фал кофе уодзӕй йӕ хурфи. Цигъдӕн. Диссӕгтӕ. Фӕлӕу, фӕлӕу, куыддӕр мын ӕхерамонын дыууӕ хуызы цыхтытӕ. Зӕгъӕм, цыдӕртӕ зонын мӕ сӕ радзырдтон, адон скӕнын зонын. Ӕви дӕм ис, цӕмӕй раппӕлай, мӕ равдисай? Не, адон сты Ес. Правильно вдессон. Рацота на мамедома. Сон. Банымайон сӕ: иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст. А, ай ӕмӕ хауны? Дӕс? Дӕс хуызы? Ӕви фылдӕр Ну, разӕгъгӕ ӕхсӕз сты. Ӕхсӕз. Ма сӕ хуызмӕ гӕсгӕ? Ну, мӕнӕ ирон цыхтытӕ сты мӕнӕ адон, мӕнӕ кофеимӕ. Ага, кӕй кой кодтай, уый? О. Мӕнӕ адон спецтимӕ. Ну, кӕнот приправатимӕ. Бахатыр кӕнут. Кофе райсомӕй фӕцымын мӕ О, тынг дзӕбӕх у йӕ ад. Райсомӕй дӕ бон цафон райдай? Ӕхсӕз сахатте был. Уӕд сыстыс? Уӕд мӕ гъӕуй уже рацӕун косунмӕ. Ой туххӕн ӕма ӕзинӕ ой разӕй бон ке скодтон, они ма цӕхгун фӕккӕнун. Ма бал сӕ не хснун, ба сӕ гъуд кӕнун, ой фӕсте ба рацӕун уже ӕхсиртӕ гъуд кӕнунмӕ. Ӕхсыр дӕр исон сӕрмагонд аппарат, кӕцы ӕрдусут? Ес нӕмӕ о. Мӕ фӕстӕмӕ нӕ кӕм уыдыстӕм, уырдӕм бацӕуын, къӕбицӕй схонӕм, нӕ? О. Мӕнӕ сыгъдӕг мигӕнӕнтӕ кӕм сты, уырдӕм. Мынасы куыдзы та дарчитӕ райстой сӕрмагонд приютӕй. Бинонтӕ цыппар къахыгӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Чи сӕм уыд, уыцы гӕды батыхст, куыд фидаудзӕн йемӕ, ууыл. Иумӕйаг ӕвзаг ссарын хуыздӕр хъуццытимӕ бантыст. Хӕрзтӕ сӕ зоны хӕрзад ӕхсыры хуызы ӕмӕ уымӕн. Фермерон куыст бинонты дары уыйсӕг у, фӕлӕ ма се фтиаджы хай хӕссынц къазнамӕ дӕр. Ӕмӕ уын уымӕ гӕсгӕ уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, исбоны хъалон фыццӕгӕм декабрмӕ фидгӕ кӕй у. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.